one. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ning hapon, DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halin sa iba-ibang parte kan Albay, asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang news base asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, pig-iimbestigaran na kan Philippine National Police ang 24 dating hepe kan PNP kasunod kan aligasyon saro sa sainda ang sinuhulan tanganing tabangan na makadulag sa Pilipinas si Alice Guo. Sa pagdangog kan Senate Finance Committee para sa 2025 proposed budget kan PNP, sinabi ni PNP Chief General Romel Marbil na daipasindanin nariresibi na report hali kay Philippine Amusement and Gaming Corporation Senior Vice President Raul Villanueva. Sinabi niya na sinabi niya na masurat sinda kay Villanueva tanganing hagadon ang napangaranan ang ex-PNP chief na pigasabing invelto sa payola ni Guo. Matatandaan sa pagdangog kan Senado manungod sa Pogo kan nakaaging Martes, naunambitan ni Villanueva na nagbutwa ang isyong intelligence community na sarong dating PNP chief ang nagtabang kay Guo na makadulag alagad piglinaw kan opisyal na pigbiberikar paninda ang nasabing informasyon. Mientras tanto, pinagirumdum kan liderato kan Philippine National Police ang sa indang mga personahes na mantiniron ang pagbusol kan katotohanan. Ini ang pinahayag ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa indang mga tauhan kan panginutan kaini ang command conference sa Campo Crame kan nakalihis na aldaw. Ginibukan PNP Chief ang pahayag kan makonektar ang PNP partikular na ang mga dating pamayukan PNP sa isyu sa illegal na pogo sa Pilipinas. Matatandaan ibinulgar ni retiradong General asin Pagcor Executive Raul Villanueva sa pagdangog kan Senado ang pagresibinin suhol hali sa pogo kan sarong dating PNP chief asin pigasabing nagtabang sa pagdulag ni dismissed Bambang Tarlac Mayor Alice Guo. Enot ng inagyat ni Marbil si Villanueva na pangaranan ang dating PNP chief na invelto sa nasabing issue dahil nakakaraot ini sa imahe kan pulisya bilang tagapagpautob kan lay. Sa katakod na bareta, pinahimutikan ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang naging pahayag ni dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog sa Quad Committee hearing kan Kamara na planong gadanon ang dating alkalde kung nagdagos ang pagkapasiring kay ni sa krame asin pipirito na ituro sina dating Senador Mar Rojas asin Frank Drilon bilang mga drug lords. Depensa ni De La Rosa bago biglang mawara si Mabilog, nag-apod pa ini sa iya asin nagpahayag na nahaadit ang dating alkalde sa saiyang kaligtasan. Sinabihan niya si Mabilog na mabuot na mayor ang pagkakamidbid niya digdi dahil nagtatabang pa ini sa anti-drug efforts kan Philippine National Police.
Sa iba pang bareta, naarestar na kan mga tauhan kan Bureau of Immigration o BI asin kan Presidential Anti-Organized Crime Commission o POCC si Yang Jianxing sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Si Yang, tugang ni Hong Ming Yang o Michael Yang na dating presidential advisor ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Inarestar ini dahil sa pagiging undesirable alien asin pigasabing may koneksyon sa illegal na operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operations sa Pilipinas. Sa pagdangog kan House Quad Committee, sinabi ni Santa Rosa Representative Dan Fernandez na si Jian Xin na may Filipino name na Tony Yang an may sadiri kan Oro One Incorporated an pogo sa Cagayan de Oro na ininspeksyon kan pulisya kan September 10. Nagrerenta na sabing pogo sa Yangtze Building na pagsadiri kan Golden City Development Incorporated na ang incorporator ay si Antonio Lim na pinagtutubudan na si Tony Yang. Mientras tanto, saro pang nindang tugang na si Hong Jiang Yang, iyon na diskubre naman na igwanin joint bank account kay Zen Kan Yu, saro sa incorporator kan Hong Sen Gaming Corporation na pinagrade kan sa Bamban Tarlac kan nakaaging okay na nasa laog kan Baofu na pagsadiri naman ni Alice Guo. Mientras tanto, ipigtaong suwestyon ni House Deputy Majority Leader Janet Garin na magagamit ang mga pinagrade na Pogo Hubs bilang dormitoryo kan mga estudyante. Sa ginibong pagtukar kan Pondo kan Commission on Higher Education as in State Universities and Colleges, sa plenaryo natukaran na sabing isyo na pighampang kan mga estudyante dahilan sinda na mag-drop out o pumundo sa pag-aadal. Saro sa mga naunang bitan digdian economic challenges as in dagdag na gastos arog sanakan para sa dormitoryos. Dahilang kaini, sinabi ni Garin na oras na makuakan gobyerno na sabing mga Pogo Hub, pwede ning maipagamit bilang dormitoryo o kaya extension campus para naman mabawasan ang gastos kan mga estudyantes. Base sa ginibong pag-adal kan CHED sa Region 1, 8 as in 12, nagluluwas na pangenot na mga rason sa dropout kan mga estudyantes ang economic difficulties, family problems, relocation, medical and mental health concern as in academic difficulties. Mientras tanto, nagbilog na nin tracker team ang Criminal Investigation and Detection Group para lapagon si dating presidential spokesperson Abogado Harry Roque. Inian sinabi ni CIDG spokesperson Police Teniente Colonel Imelda Reyes makalis na pipadakop kan Quad Committee kan Kamara si Roque katakod sa illegal na pogo sa nasyon. Sigun kay Reyes, may pigsunda na sindang lead manungod sa lokasyon ni Roque alagad nagsayo man na ining sabihon. Kaiba na nigdian pag-track sa mga live stream ni Roque sa social media platforms sa Facebook. Matatanda na nanindugan si Roque sa sayang ultimong FB Live na bako siya pugante asin naglidikay na siya sa power tripping kan mga senadores. Sa katakod pang bareta, nagpaluwas maning show cause order ang House Quad Committee para kay Myla Roque na misis ni dating presidential spokesperson Abogado Harry Roque. Si Mrs. Roque ang pigpapaliwanag kan Quad Committee kung nataday siya dapat i-cite for contempt dahil sa paurotrong day pag-atindir sa pagdangog manungod sa illegal na operasyon kan Pogo. Ang pag-issue ning show cause order kay Roque ang ipigbusol ni Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Paduano na inaprubaran tulos ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na overall chairman kan Quad Committee. Si Myla Roque na nagkaperang beses na pinag-imbitaran kan Quad Committee para makuanan nin pahayag manungod sa pagpirma kaini sa lease agreement sa mga Chinese nationals na konektado sa illegal na Pogo Hub sa Bamban Tarlac. Ang nasabing mga Chinese nationals anadakop kan Hulyo sa sarong-harong sa Benguet na pagsadiri kan PH2 na subsidyaryo naman kan Biancam Holdings kan Familia Roque.
Sa iba pang bareta, pupugulan kan Commission on Elections ang salang paggamit nin Artificial Intelligence o AI as in troll farm sa 2025 midterm elections. Ini ang sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia. Sigun kay Garcia, naglatag na ang COMELEC nin mga polisiyas tanganing baloon na i-regulate ang AI, deep fakes, soft fakes sa siniba pang mga programa. Dagdag ni Garcia, daini da ipagbabawal ang paggamit nin AI dahil magayon ini kung nagagamit nin tama asin sa matanos. Naglalaom ang komisyon na ang paggamit nin may polisiya ang mas mapapadali sa kahagadan sa social media platforms dahaleon an malicious information o news o fake news. Kasabay kay ni sinabi man ni Garcia na kaipuhan na mapay-restore ang mga account kan mga kandidatos na sa indang gagamiton. Alagad sisiguro ninda na mapapadusahan ang mga napapatunayan na naggibunin salang impormasyon asin fake news. Sa iba pang bareta, pinuna kan Department of Trade and Industry o DTI ang mahigpit na pagbantay sa manlain-lain na saodan sa Pilipinas. Sigun kay DTI Acting Secretary Cristina Roque, igwa na sin ng koordinasyon sa man iba-ibang local price councils tanganing tabangan sinda na mamantinir ang patas na presyo asin maprotehiran ang mga konsumidores kontra sa nagdadakol na bako rehistradong negosyo. Dahil sa mga piglalaoman na bagyo asin maraot na kamugtakan kan panahon, sisiguruhon nila na igwanin magkakadigong supply lalo na mga basic necessities asin prime commodities. Pati ang mga binugtakan nin mga timbangan ng bayan sa ruman sa pigubantayan para masiguro na dai ini nadadaya. Sa katakod pang bareta, dai pa napapanahon para sa Department of Trade and Industry ang pagpautob ning dagdag na presyo sa mga panginot na barakalon. Inisyatahaw kan kagadan kan manufacturers na maglangkaw ning presyo dahil sa naglangkaw na ang presyo kan raw materials asin paghiro kan balyuhan kan dolyar asin Philippine money o kaya peso. Nasa 60 stock keeping units o produkto ang naghagad ning taas presyo aron kan tinapay, canned goods, noodles asin detergent. Sigun kay DTI Secretary Maria Cristina A. Roque, maigot nindang pigaadalan ang suggested retail price adjustment dahil kaipuan man na ikonsiderar ang magiging epekto sa mga konsumidores. Sa ngunyan, padagos ang pagkikipaghuron kan DTI sa mga manufacturers asin mga consultation para matimbang ang tamang desisyon sa presyo kan prime commodities. Mabaltan detalyas kan bareta pakaliis kan nagkaperang pagirumdum. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang testya asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasug na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Mientras tanto sa iba pang bareta, pinahimutikan kan Philippine Ports Authority o PPA ang aligasyon na port congestion ang dahilan kung nata naglangkaw ang presyo nin bagas sa merkado. Inimbitaran kan PPA ang media kaswapon tangan ipahiling na bako surusuan ang shipment sa laog kan Manila International Container Terminal o MICT. Maski aminadong igwang nakatenga na imported na bagas MICT, sigun kay Jay Santiago, General Manager kan PPA, na 70% sa nakan container yard ang nagagamit sa nasyon. Sa indang listahan, nasa 888 container nin bagas ang nakatenga sa parehong MICT as in South Harbor. Sa kabilugan, 24 milyon na kilo inin bagas na sagkod ganyan dai pa man giraray piguko akan mga tagsadiri. Tinawan doon ni Santiago na dai pwedeng basta-basta haliw ng mga ini dahil wala sindang poder na kontrolon ang pagluwas laog kan shipments. Sinabi niyang sagkod nagbabayad ang consignee magkakanigong buwis, tarif as in storage fee, daing problema digdi. Sa iba pang bareta, nagbaba ang numero kan kaso ng leptospirosis sigon sa Department of Health. Nakapag-rehistro ang DOH nin 1,726 na kaso pun kan Hulyo 28 sa Agosto 10, alagad nagbaba ng 75% o kaya 77% ang numero sa 396 na kaso poon kan Agosto 11 sagkod 24. Naunambitan kan DOH na sa ultimong saro sagkod 2 semana poon Agosto 25 sagkod September 7 ang numero nagbaba pa sa 124. Sagkod September 7 sinabi kan DOH na may kabilugan na 4,575 kaso ang na-report sa bilog na Pilipinas. Pinaliwanag kan DOH na masalangkaw ang numero na ini nin 11% kumpara sa 4,112 na kaso na nai-report sa kaparehong panahon kan nakalihis na taon. Naidesignar na si Abogado Jeffrey Gallardo bilang bagong chairperson kang National Irrigation Administration o kaya NIA Board. Nakuha ni Abogado Gallardo ang major vote kan Board of Directors kan ahensya kaya siya nagtukaw sa pwesto. Sigon sa ahensya, may kukonsidera na sarong dakulang lakdang na nakasunod ini asin napapanahon ang mga Build Better More programs kan administrasyon ni Presidente Marcos. Bago maidesignar, mahiwas na ang eksperyensya ni Gallardo sa judicial asin executive service kaya dakula ang maitatabang kay ni sa ahensya. Katakod kay ni, bilog ang tiwala ni NIA Administrator Engineer Edgardo Eddie Gillian sa magiging pamayo okay, sa pamamayo ni Attorney Gallardo. Naglalao man ang opisyal na pupunan kay ni ang pupuon nin mga dakdang tanganing mapahiwas sa mapakusog ang irigasyon okay, irrigation infrastructure kan Pilipinas. Ultimong bareta sa lado nasyonal o kaya bareta na sa ibang nasyon.
Nagpromesa ang European Union na matausindan ni nagkakapirang bilyones dollares na tabang sa Central Europe matapos maka-experience siya ning pagbaha. Sigun ka European Commission President Ursula von der Leyen na ang fundo para sa pagpapakarhay ang tulos na makukuahali sa Solidarity Fund kan European Union. Kaiba na nadigdian 11 bilyones dollares na inapod na Cohesion Fund. Daiman ninda akoon ang mga kontribusyones hali sa individual bloc countries. Personal na binisita ni von der Leyen ang mga lugar na binaha sa southeastern Poland kung saan nakahuro niya ang mga leader kan Poland, Austria, Czech Republic asin Slovakia. Ang bagyong Boris ang nagdara ning matinding pagbaha sa Romania asin Poland na pinakamalalang pagbaha sa laog nin 20 taon. Sa ladukan sports, mantinidong positibo si Pinoy boxer Melvin Jerusalem na kaya niyang daogon ang Mexican boxer na si Luis Castillo. Maghampangan ang duwa kung saan sinabi na desidido na daogon si Jerusalem maski pa sa sadiring lugar gigibuhon an bakbakan. Yan po ang detalyes kan mga bareta sa pangarang kan nagsururat kan informasyon sa pamamayon ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Tata Nems Flora sa Control Technical, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahin hapon. Realize true comfort and relaxation.